Diduluan nasari na tuwa. Ya, di raja dulu dah. Mau lihat tema dituhat lah. Mau lihat tema nang kita saruhutnya. Ala nang sah nama Tuhani hula-hula na poso segala makana. Ya, di Mana pinopar ni na marata boru bere-bere. Dinaong sahat kami tu pugunya naman mono. Dinaong pinasahat niya kay natta boras pir, boras si ribur, otik dakola kataon, udang dakola pujiyo, asa songon ilok na situ tuwa manak si dakola nami, asa tinatak ma pangururan, tinatak ma serta jungbunga, otik susadia, songon harbuya pir na pinasaat niya kay nakta, sa ito hakta ma namanggawi pasu-pasuna, dina songon hata ni harbuya pir. Jadi suang-suang ni manang dihamon bona suhuk nani. Ya, di raja nami. Siapa kata yopta doi nabodari di pangarapotan jala hamudo membatasi nanain sifat upau jadi siap kami hula-hula na poso marga sagala Ya, di raja nami. turu mana boyu jadi mala tema dihamu bona suhuk nami Mulai di betul raja nami. dihamu suhuk nami Ya, di raja nami. kami mahamarangi dohok marboru mari bebere dohok marbere dohok mari bebere Ya, di raja nami. natoropak kami na marata jale roha me serdong atubuni day nang omado hamik kondanohok do dakolak kamu namar sitauno dohok do hami namar sitauno ala nena si seda anak si seda boru do hami siapa para ni marata roro hami di son ahantina nang pasahat ton ulos sono ala mo nama jalon non ala do na ela nami duk buru nami ma airo dongan nami sabareleatan di hutau Gabi raja nami. masuk mau tujulo ela nami dohok buru nami amang profesor
kami hula-hula na poso segala mardana Gabi Raja Nabi. dinaong pinasahat ulos si Torok Rabbu las marohamo malupe dang suli kami napasahaton siyang pagparan waktu namin ay marata boru bere ulima rohamo na de Gabi Raja Nabi. suang songonima dihamo na mardongat tugu Gabi. kubere kami do siyan naung perujung mulu di boto namin masih tukol-tukolan do hamo songo suhok dirubian masih aminamina songo lapak di gawal mulai atin na dihamo ka mangboro nami dihamo na marangge siyang pinopar ni narasawa Gabi. asa balitang do pagabi tumudal hosita dua hari muna na mardongat tugu do gabi ala huberek kamu dengan marsi pololo Bagi tu Raja Nabi. asa emani si tabatua ma perlinggoman ni si borong tuhat tama silehut tua sulima hita di baroro asa si bolga ma di tapanuli pematang siater ma di si balungon saya masih nalungon tuak kari na mangihut sa Roma tujulan narion akka nauli hari muni masongon hatana cepet siya kami hula-hula muna marga sagala marga na maulati ma nasosek yai dohonan namin matitu songon na tua firma toki gaul pasarona firma totimu luju ma nang pangamuan Bagi tu Raja Nabi. amang boro Gabi Raja Nabi. di perraputan mo matakas upang idohok kami sumuruk kami seda ulos Gabi Raja Nabi. jadi pangidoan nami perjulo nasi seda majo kami pangido mang boro jadi mangihuk matongan nong natului tong matong songon hahaluli Gabi, Gabi, Raja. marga sagala Gabi Raja hok Nabi. lotong songon depan marga sagala na Gabi kami Raja Nabi. jadi perjulo majo tubaru nami Gabi Raja Nabi. lae loh diso kami buat tuh ulus na pinagbentangan jalan mengurusi daging muna molo mengurusi kodi muna laiku baru debatado jadi bui mahami baik warnion itu adalah ulus makirim tunauli jala tunadinggan makira mon itu iho asamar pinopar ho malura tutor magbulur tugit martamiang doang itu bisa dalungot dohan do naporu nang sarino do alay buhabe no may kosong ni haroa si taunok tak ko na si taunok ito na doho dohan hula bunga mar si taunok martam yang dohan itu tuli bata tuduro kamu dapat apa baganalo tuturuan dapat mueltio songon ini tu dohan nami tu itu pinatikon hutur mar itu pinitabian tu dia bentok kau mengalapka buruk kuro helaku tusi merah botak parsauri Bagi tu Raja Nabi. jadi nuaing kue asami uluson kuho itu las maroha las madoho kodi mate musik nami baik majo musik na opar tusi namin sinakaning marga sa galay.
dunia rohanami lau pasatun ulus Tuhan muna alai sombaro ham marula-hula di target tamudo atau ulus nomor torona jadi di warungku naik harapan mau lihatin mah dituatkan abatai itu ada dua ulonon nakin isan las roha idobin na sotorok kami peparan itu ke semua orang jadi dia laku do baruku zalomo ma akka pasu-pasu siang akka udah di bagas tikyon dia akka holsoni rohata saya manupak ma di bata di pasu-pasu ma badan muna dohot tartot dia muna jadi nungan di pasat among munakin akka pasu-pasu ang dia may marparbue di tangyo tuata di bagas tikyon pasahaton ulit solok kami di bagas tikyon dalalas maroham yang muna pinoparni na borunangyon Gabi rejanan. tupe hela nami do borunami madjalo ulit solong naong sudi mahamu di ulusi kami Gabi rejanan. dohot boruni na borunangyon setijak Gabi rejanan. Mana dia? daos kuduro mamu parmusin nami Video lah mamu. namuralung ro ako ka nakitanggung idemi ide huriyay bay majoba asasat pasu-pasu seuda gam kedua aku ima coba
Mister berdua mah perlindungan di Suboro. Di Batama nomor 2 horas mah itaw di Paroro. Ma itu raja nami. Bintang narong iris mah obon na somarok di Bordua. Anak pe dia muriris tunggol pe tungtorok. Ma itu. Sasa ni sulung masa matu batian di bagas tikyon nunga saat perjuan ni na boru namion. Jala nunga saat ulo solong na pinasumpan namin di bagas tikyon tuang na. Jala sahur mahamul jala tupang galia. Ma itu. Raja nami, madok lagi kudak kami di sude pabeda muna adegan tuhami dua kamudo raja nami. Parbebir song sikap neme nomor ludu ima di pertuat ni ina nami di Dikyon dohon naima raja nami. Dapir mapoki bawang pesarawan firma tu nami julu-julu mang kawan kami. Ay, matutu. Sakso ni ma raja nami di pasar tamudo akka pasu-pasu tu peparan ni ina namion. Sakso nang ulus nagajam sama perhatian ni pagidun ni pasu-pasu satu hatta pasu termu tu kinopar ni dainangon sanggit matutu asiro hari Tuhan bisa petuhata mai sudi hata pasu-pasu lapda sahakmu tu kinopar ni dainangon tumpe tumun hata moleate di pasahak roha nami tuhamu raja ni hulu nami tulang nami saluhut na bau lima rohamuna suak lima nang dihamu raja nami dinalah roma kami marsoba tuadupan ni rajai dan na mga turkay na mangidu mahami tu rajai soksoni manang dihamu na boro nami asa para dihamu ma naupar ka soksoni manang dihita sa subuton asa borhat tita lahu manoba tulang ta benar ka soksoni nang hula-hulat ta mga radi mahamu soksoni manang dihamu amang para musik nami dinalaw borhat mahami manopa kaya tulang nami o yung luar nami sa loob na dahil damang ma bodang sobay
ada foto rajai tumpe na orang sokuas ni rajai dia orang ras ni rajai di subabun ni pergelengan munaon raja nami kebertakian mamu tomat kalibata asda bayi pas-pasuna di sude kami dokter ni inang namyon terlima tubaw pung naon sa daw dumaga sa ni raja nami laho pa sa nami laho mga dukon sa luhut na hamu raja ni ulan nami tulang ngabit ulan na poso so nga tamnan na so natin ito tua turajay masih kepa gulang-gulang pangarahok na o tik susadi raja nami sopa dapat tami tu hamu so hatta mana manggohi pasapasuna Mula siap kami bona ni hari doho bona tulang doho hula-hula na poso dan sangkanya rohanami naganap musuh Allah alai ala ubi rohamu mandapot to kami sa luhut na hula-hula na mau lihat mak asal hutur madak-dakta madawi ngebe manotor kami sa luhut na hula-hula muna tidak kamu madong-madong Los dilehok kamu aik sisiyo-tiyo inumon namin. Memang mulu alani daw ni hutan namin sa sagala sa sama sa tuson. Mulu merdala ni pos 2 bulas sa tong. Ale mau natin ma. Kalau nabasado Tuhan ni, hindi kita kelas nero. Jadi sungguh kami pe, dohonon namin do. Sungguh harapan ni dato Tuhan naman do. Asas sinuang matibaho, sinuang ma di hutan ni silay. Koras mahami sa na hula-hula mo na magdalo, merlipat gada madihamu ang boronami na mga laya. So lima siya kata siya kami, hula-hula mo na malati na. Kalamang sipur siya kami hula-hula sa luna, pagdamang masitiyo-tiyo sa hatan mo. Isok kami nuain sian Raja ni Buru molotok sonipe biar orang kami terbubi nuain kami paparagot pun kami buru mga oksa dan disoni ba natuari sada jala sinukudongan ada orang dulu tu kami ni kita so wanita salut na pun nuain jala tuksongoni pe nuain nahupa pumuhami di song bas donon nami tunglas maro hamuna sumadalan manupahi di pertuaw ni natulang namin di sona ten tulang diroro nami asa upasatami buhal kami dari yang mulu kalau sopiga kami memang orang koordinasi loh dapat kirim lo kami ronian ang iboru mana ngabariban mana botok kami ada nga do nakit yung law di sana ujuk pun dua ka dua tunggu dan ada pabuat tu kami dua ka pamoron namin uya tu hamnya toro jadi malutuk sokoni behar ron namin otik so sadia bidon namin raja namin donon namin marakak bulung goti sosok bulung balia dan nama kulit balia semai si bidon namin dola tema perjulot apa sahat tomat mertua di bata dapat kilala ko do balikan ni horong na natutong dengan yang hita sianakan ng salpuy satu baga seperti kano tutong kita di baga sang hasihaton lumawi madya rinaw di sadaryon di parsari matuan yang natulang namin di baga sa tikon dilod adat ng pinatupa mo natulang tutong di dongan itu kita di don ari parjuro don holong dongan dami na siya tuhatay di zon kami kagilang muna imasi matuan ni buru marga si hotang nang sa di Roma kami akamang marudot marga nagbira ko bato pang koramunay nas marahamuna upato pa kami di salah ni rohan namin so nga nabato doon napasinuhon doon kami di lungon ni rohan di parborhan ni natulang namin basan di bata na ko dalo kami nasa dalingon o tiksyo sa diya nabuho pato pa kami akatulang raja namin dak na magkulit kami tungi di basan ni bata na buitar pato pa kami nataw pala sa rohan muna law mangulupit ang muna ko bato ni natulangon asa doon namin masongan doon ni natua-tua tititik main na siya pagulang-gulang mapangarahok na tung songon pe balikan ni holong namin parang buwan ni holong na siya na mata debata na buong pato pa kami tung debata man namang gawin pasyo-pasyo na bukas tayo matulungan
magasti terus. Sesajen na buhi terpatupahami balas marohani ula-ula nami ba siti masih gopa ulang-ulang ang parahut na tersongon bet natupano say tuhat taman mangdohi basu-basu na Dihang na hula-hula namin. Gabi emang bro. Las waktu di patikya nung siyan iguran na kimat na minggu. Dako tao. Dongat tubuh ko doon ko di sinyo. Akala burju. Toho na nilok mo na. Iya, akala burju. Sila dia sonamo. Toho ko hamiro. Alani amang. Holo na di jatah ni akadongat na sinyo. Takas na humado amang. Oh lo teh tawas sikop mak. Molate mak. Dihamu hula-hula nami. Gabi emang. Di sonrodo hami pemerung marga sitijak margana. Ni hakak ni peparani si Raja Sonang buru bere. Di ulaon sari matua imadi simato nami hula-hula nami. Hinorhon ni naturut berduka sita do hami. Asang giat mak di jangan neron sisada uduran sisada tai hamu saluhuna horong ni hula-hula nami. Na terpatu pahami raja nami molo hatatuba mertubu magwarna alai putuk songod dia pi raja nami na bui terpatu pahami. Sian hami pemurung muna marga setijak margana. Ati na godang na terpatu pahami dohonon nami si butong-butong. Alai tu masauti duwi terpatu pahami dohonon nami si butong matauti. Asang giat tali-tali suruku marahuk-rahuk buluk si tata. Dina jugu kita nazong-zong na badu-badu ulon tanok sari matua inata si matua nami on. Sama masu-masu matu hatta di bata. Atau sondok si marhalu-halu ang sungupan na tusaw si martulu. Saur mahita liling mangolu sa toktong madipasu-pasu Tuhan. Tuksongod dia beraja nami harora nami pasahatos sila nami silas nurhan nami dalam mendapat kamu hula-hula nami sitok ka manamar huli hula-hula ido beraja nami tarpatu pahami asang giat maro nami ador haston dor histon dor si pora-pora marhite tangyang ni hamu hula-hula nami Tuhan pemurumuna margas tijak margana gabeyam mahami torhis jala mamora songoni beraja nami hatan na tarpasat kami tu hamu hula-hula nami horas jala gawe sahama partikan tu hamu haduli margas itorus margana. Jadi itu seorang sahabat John itu hata ada satu video muda arong lebih waktu mula kata pas-pasan akhirnya pas-pasan tadi hata ni ima di naman pahi ima di pasar ison dongat tubuku alai macai hudok mendokata usawotik kebetulan molo natulangon termasuk nomor sahuta doha ni ison jala habujuni natulang namion nga binoto takkas nakinga pinege siang marga sitija didok sari matua tutumay molo di ulon anak bata alai molo di umur di rohan nga naksor matua Irunya lamang boru. jadi mbakudok songoni tersongonon namar gua riba na sari matua hinoroni ima lainami silamro itu kan tulang jadi nauruk di si sudah menggaudon molo di silamro ibana upidohonon nama tua adik peso meniru panin waing ibana na somar hasohotat dito alai rali rohaku di kecamatan Kuen Ledongon ate ibana hubakudok nama tua nunga pola holangan do pera alak nanok sahat luar negeri jadi Amsterdam, Amsterdam. oh sada orang gaud do nakalan ate jadi lapatan na unang adok kata na songono kubigi ku nasarilingon audo nomor haci huilala HP marhite hunau na tu do HP nomor sitaul ala ni audin na ibana hubigi beritai kasoni do rupani na hubigi ala yang godi di rohaku bakudo nakik sada naung di pasu-pasu Tuhan di ibana bui songoni perjalanan narupani di sada majur di ibana jadi suatu una pola marsa rohak ni anang godi ada batak tai ido na pinukan yukuta ikko guaro do peono nasari matua ala yang godi umur mga nauk sari matua jadi ala ni badilaiku asa song nahudohin akkiningani isondo na iba niya do iba nate mulu dia di Facebook mo ay pada sehuingot buarmo lamro sirai huida rupani di manang di dia tempat mo sungona ka termasuk na bahamadonok
Denggado. Jadi sada pasu-pasu di unak pola semana tukirohan di bagai setikya. Alana mula mano lang sama tu ado inato nang pola si hoso mo tadi. Jadi nakiningan uban na semana roa utusul nakuboto na masal dangarong buwa dong aku pedang arong di boto semua maharolo namin. Jadi sali na ito naku malutok sa manipe dang natuis namin ate. Lasso namin ang baro. Grabe masalah. Jadi mak Pangido ma godakta. Buhay na ka nomor pariban may dulaw na din. Sa repita may godak na. Amang parmusik natin. Alam ko kami si Madua ni Bol. Lima lao pasahaton panguripan namin. Asa hatabata mandokon siya jur mula-mula madapakon dan atoba. Baik lamang mamula-mula pado mo. Kau lima. Asa lihat panggabian, lihat ng perhorasan. Asa las disot kami pasahaton perbuih di tangan nami, dalam nami mengurupi hula-hula nami, baik damba budang lihat. Sedia ben abutan buat nami asa diktin natin o pa kurang-kurang may rahuna rotik sedia dalam nami bang rupiah mo hula-hula namin sa Tuhan tadi pertama na magduhin pasu-pasu na matutuwa mo. asa dang nama pasu-pasu kami raja namin dalam nami matangliang debatado asa dohonon namin mga durong diyan na tulo magjalan isugura-gura sa ipepek nga hamu sa luhod na horong hula-hula namin liling mga sahat tu sahur matua. Matutuwa Asa sahat solo sahat botian di 300 tahun di rotang di bulan. Nunga sahat kaulahon ima adat parsari matuon ni laduan sahat mahita liling mangun sahat parforatan tontong diiring-iring Tuhan. Ang baru huberik kami do berjumpa na lagu muna damar hula-hulay. Ibaga sanario takas lo huberik kami ang baru.
anggia ma debata na berujui lau bima masuk di hamuna tato masamo tadi hamuna gajang nyumur songoni bak kapangabani amang baru asabu bisa tuna mangiung musa tabba senon lasiroh la pasato muna di hamir raja di ulang marga sirain matukan arasau las marhitema amat tadi bataman tangi sadung di pangidota di basau masakat jota ita lu di hamura jani amang baru nami amang baru tuh penon pasat tami di hamuna sondelan nami lao mana bidewi hamu las maroni amang baru nami hamura jani kita naking idea putih hamu adora soro hami lao mana botok kamuna mangale pasu dia mangale ano sabi-sabi dia muna raja yang baru nami nak kujalo hami na dengan nabi muna o putra berjodoh betul raja nami amin raja yang baru asal dulu disiapkan mina barasan leang-leang horos mami macam mina tempat muna mari bagian dari raja yang baru nami nama kalian duduk lalu mari terima dia permusim nami la Roma la hami mata betul raja yang baru nami saluna bain permusim nami mana oportusiba Mamonguna dia mula dari yang baru nami saya bakal di Batam mana menggohi pas-pasuna duduk nong pinasaha muna tuh hami boras pir dohot ulus sigajang rambu dohot buah si tiu ala di dohon nami ma tuh hamu raja nami bakot bimna nama kantor duduk naya ke marobian oras kami pergiling muna majalo marlibakan jadi hamu hula nami nama kalian matu tuh amang baru ulang nami ima siang kami si madua libur ala didokon dibalige di na mualtio dan toga panatapan baik darong mas tio dai terus padung tu bahasa hata kami doang gabi Sarikat huta do natutunuta perjulungan sa sarikat. Bison arong do digo kami songon namanupagi di persarinau tahun ni songon Anggara. Gabi. Jadi na orang dobi di ulang tahun ma tabae baru songon getini puru-puru ni inaton arong do tabay anggaran na sekaligus doon nilihan pengurus gabi so ni ma
Sa nihatanami pasatay matu natutun huta. Jadi setanya buharong sehol rohani na tamaddo alakay na doon ang namarunungon. Buha. Sebra. Jadi bukni doon na nama sahabat din gan nakita. Ang kisah Manila pang hampir semua terus medok aja ya ha dikit yang sahid kalau sahid kalau lagi mau sehat betul dia tapi tepu mah beda wahai ayun mga selamat jalan mah beda selamat tinggal mah dihami beda Di bawah satikyon khobar ku acara di Jojomu ngadi sobeham dongan mo sa dongan mo sarikat songon serta kami berduka cita ala di perserangan di daging di antara kita dohot tinata nasari matuho alay si hompar ni alaw na makatain no ansong na tuwa ni huta sa permis matu akan na tuwa do kung sa sikat bolotupe huwag katakon cara pribadi ko mauliakan inang namin yun nung mulai makmangga inak na dolay na inang las disoldo mulai marumatangga sina marbuka na tao 74 na tao 70 marhasil tao 70 tolu las isido marumatangga na sila jadi maningape na masa disol say kuna dohame amin na dua jauh manang na hape na hurak manak songo serere ape songo serere ni paronan saya amin na dua jauh no makatay apalagi kisi adong ngerina satabi ase ngerino kisi abah ase hape na manggugay dohala memang marpungu-pungu mah hamil dua jabo amang apalang ngeri dia wala nakadongan isu ngaluba dope jadi secara singkat di pudian naryo nung iso jabo nami iso na sila maringan termasuk takas dore boto hamu bolo aus ada tuko ni kode do ipatupe natar na te si jawala sa itu sodo merikay maningala dia dia holak kolang ni hari mula kebetulan kolak kami di sini ala segani memakatay semenai 5 batu luar ala roda ina tahun saya dibuka ropak katay disungguli ma akaparadatan isungguli ma keluarga jadi apa lah tamulo tuhilala namartokas sahuta do ina tahun padua homosekani secara materi terus terang mahudokon ala keseringan doa usahunido harus hidupku taringon di perhepengon selalu kompes to katuku jalak keriba jadi saya tidak tahu do mga lualo dia jadi nakapeng 100 200 banyo nama baru so hugarte so nga jadi pigaka galas tetek bro ngarok 10 galas taong ra terobak galas do potok kamu masih ano memang tersonido bolo pernehotaku jadi lagu di Natal rai Natal tuau dalam mungkin bolo pahata anggoy naksadarau bolo tungarok peka luar hataku manasongod dia alenggo hatana Natal bolo tu pada diriku sendiri daga dong menurut pengertianku zayalani di kamu tininggal ko di Natal pos prohakku dihita na marsahuta sungod dia ma perbaikan ni nataon no sahuta malahat to Panginoon nga di hamu keluarga ni nataon badumingga siya lima opit na mahuling kan ng hudok nga hutar singoti secara roha do secara materi jadi pangiduat tujuan na riyon badumingga siya lima jadi malutong hadok pero paning dia kahami dong asahutamu saya dong di nak terlanjur pakatayon
Baipin isang ngajak doon nasa isang ngajak. Jadi masih juam baik. Jadi unang gabi pemikiran di hamunay. Sa imatangin mahita ang giat cita-cita pinataon parjambar songonat haporsyani naung durus mudar ni Kristus sumokopita ang gia parjambar mah inataon di mudar ni Kristus mamar siya jara-jaran mamar situ gitogian bolotuk songoni behata nabuhi hubasahat tami cara keluruhan atau pribadiku dia mau hasuhuton pamauliaket mah uliaket mah di Tuhan butima jadi buha bahu pangiduman ng kapala selug ano pera roko bisa mo jadi opya magparmusik kami Gabi. Kung papasahan ito masekani sungon dia partisipasi persidoh namin di sol kubar tu sarikat bay musik kubar tu si uliaket kinaletot dihita lubi di hamuna suhu di sor melubi keram lubi kami do labu niari do tiurni pabenon Tuhani dihita di bawah sadarion macai holong do rohana mar dihita alani holong ni rohanai tapasama tu ibana nang sudia kasakata do tahita asaibana matutong namanggohi dihita kelas di roha do takapasu-pasu naudi lubi di sor di pasar kabur king sian anggaran di sarika marayate pakai hamon raja nami tuak karamune asa satu pun dia ko pakai ham marite sia kamuna mananggaran dasar tapatu bai asa dohon nami ma raja nami son inda tua asa binu matibah binat salean holos bah mina manjalo mari paganda madang raja ni hutan mangalian so lima sekami bonasuhut nah coba lemah hudok melatih kurang deh hamu dong asa hutan nami manang sarika nami nang ria mo mangrupi kami di parmutin ni inang namion jadi songon hata senau kami keluarga mewakili mana tahu adong nasalpu akah hata manang na panglaw ni alay nakpo inang namion tuhita suri namar sahuta au sadiri min marpanghiduat tu hamuna suri asa minta maaf ma di hamuna suri ada muse mana tahu adong na utang manang na piutang roma hamu tu radida mangadu ke hamu wahani enak tahun urusan ulate mati hamu gabi jadi dihita lubi mana suhut tabero takas mana sungun di haradeo ni donga sarikata, donga sahuta, ale-ale asa di sautit nai Panginoon namin di hamura jahuta gabi at orang so marang nabapope damang makatamang nau dos maruah nami iya day nangompor namin tutuba marang nawape raja nami postoroh nami dongan na tua-tua donga sarikat nami ikolong doang madongan ni hami tutuba las maruah nami di si ate dia mula sarikat nami raja huta kita lubi buru nami asal pak borot kita dia bermusik nami Gabi. Ala di sok kami lah mendapat tu dengan saudara nami ale-ale dohot sarikat na raja huta baik damang wajah musik nahu partusida